Ok, buenas, vamos a checar esta bomba. Conéctale, Iván. Me dice el cliente que no prende. Nada más puja, es todo. Y no prende. Entonces hay que quitar la tapa. Vamos a quitar la tapa para checar. Lo primero que hay que checar es que no esté amarrada. A veces estos equipos, cuando trabajan sin agua, se funde la propela, que es de plástico, con el difusor o inyector. Se pega y ya no funciona la bomba. Aquí quitamos la tapa. Está en 110, como que por lo regular siempre las probamos, las arrancamos en 110. Pero sí, siempre es conveniente checar primero, vean qué voltaje está. Y checar que no esté amarrada. No está amarrada. No está amarrada. Entonces checamos, segundo punto, que esté pegando bien el platino. Sí, está pegando bien. Entonces aquí lo que sigue es el capacitor. Vamos a cambiar el capacitor. Se quita igual con las tapas son de 1/4 la medida. El tornillito también es de 1/4. Ok, ¿cómo va el capacitor? Van los dos amarillos de un lado y el blanco con rojo que va al platino, ese va del otro lado. Los dos amarillos van en el mismo lado. Ok, vamos a quitarlo. Yo aquí tengo más capacitores. Aquí tengo yo capacitores. Vamos a ponerle otro capacitor. Esos ya están calados, que están buenos. Ok. Vamos a ver si ya con eso. Posteriormente voy a subir más videos de cuando no levantan presión o que tiran agua del sello mecánico. Voy a estar subiendo videos de los tanques también, cómo cambiar las membranas, diafragmas, cómo calibrar el persostato. También de aquí se calibra. Voy a estar subiendo videos de todo, ya sea que para alguien que esté reparando su propia bomba o alguien que sepa algo de plomería, de electricidad y quiera adentrarse un poquito más en lo que son los equipos hidroneumáticos. Bombas de agua, también sumergibles, de todo vamos a estar subiendo videos. Ok, nomás es para hacer una prueba. Hay que checar aquí que los cables no interfieran con si no lo va a arrancar. Aquí como está bien colocado, nada más para hacer una prueba. Conéctala, está en 110, vamos a conectarla. Déjala conectada tantito. Ya prendió. Entonces aquí el problema era el capacitor. Ok. Si les gustó el video, pues suscríbanse y denme un like que me va a ayudar para seguir haciendo videos. Gracias, bonito día. Es todo, Iván. Ya está, gracias. Listo.